Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Murakoze cyane rwose. Icya mbere, ndifurije abakenyezi bagenzanje umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru utwibutsa aho abakenyezi bandi bagize ibibazo bariko barahanira agateka kabo. Reka natwe dukomeze urwo rugamba. Agateka k'umukenyezi ni ngombwa. Umukenyezi yubahirijwe mu vyo ariko arakora, biroroha yuko akora yagukiwe. Agateka k'umukenyezi, iterambere, ubutungane budakumira ni ibintu bikenewe kugira umukenyezi ashobore guhaguruka agakora neza. Rero tubumbatire, tugwanire agateka k'umukenyezi. Abariko baratotezwa, abariko bararenganywa, abariko barabuzwa ico amategeko yarabemerera, abakenyezi, abana n'abakobwa baje ku ishuri, abakenyezi bashobore gukora bagukiwe, atawumuraba igitsure ngo bivemwo ivyo si ivyawe. Tumaze gushika ku ntambuko nziza cane mu Burundi. Umukenyezi ashobora gutora, akitoza, agateka kiwe karubahirizwa. Umukenyezi arashobora guhiganwa, umukenyezi arashobora kurongora. Ariko ico twagomba dusabe vy'ukuri, bagerageze bashigikira umukenyezi ashobore gushika kure aho hose hashoboka, atiriwe arakumigwa. Ugerageje aronka ikimushigikira, uwo vyanse aronka ikimuhanura kimusubiza ku murongo. Gutyo iryo terambere rizorama. Nta terambere ryokunda umukenyezi atarimwo, nta butungane bworama umukenyezi atarimwo. Agateka k'umukenyezi kubahwe, kubahirizwe. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.